Hypocrite et bilingue, deux mots qui ont connu un tel glissement de sens qu'ils en sont devenus méconnaissables aujourd'hui. L'un descend du grec, l'autre du latin. L'hypocrite, dans le vocabulaire de la Grèce antique, c'était un acteur de théâtre, un comédien, et l'hypocrisie, c'était le jeu, le rôle joué par cet acteur. Hypocrite descend en effet du grec hypocrites, qui signifiait celui qui interprète, qui incarne un personnage, qui joue un rôle qui n'est pas le sien. Ce n'est que plus tard, à partir du XIIIe siècle, que le terme hypocrite passera du langage purement théâtral à celui de la vie quotidienne, avec le sens qu'on lui connaît aujourd'hui. Quant au mot bilingue, il a connu une histoire encore plus curieuse. Emprunté au latin bilinguis, s'il voulait effectivement dire habile en deux langues, c'était avec la signification de habile au double langage, quelqu'un qui sait tenir deux discours selon qu'il est en public ou qu'il se trouve en privé. Jusqu'au XIIIe siècle, on le trouve dans la littérature française au sens de menteur, de fourbe, celui qui change de position selon les situations. Et ce n'est qu'au XVIIIe siècle que le mot bilingue sera employé dans son sens contemporain pour dire celui qui parle, celui qui maîtrise deux langues, qui est capable de tenir le même langage dans différentes langues. Tout le contraire du menteur, puisque le bilingue, c'est au fond dire la même vérité plusieurs fois. Petite situation ironique pour conclure, il faut tourner sa langue 7 fois avant de parler, dit-on, et donc 14 fois pour les bilingues. La formule est de l'écrivain Georges Raby, qui sait de quoi il parle, puisqu'il est québécois.